Bia mona barari samaria tangoro ku Lamek Sikwe Onyanja ndo mwe MCA we ward ya Itibo amusori asengenjori kubandi ndiete asa mangana abeira ase ward yane ritukoria rero na mbeye motiganda tuma condolences chiane ase family ya Muriasi asogosirie omwana nando rengo musani anorenge koro ku playa na Lisa Aranda egento nange ko batebi na narora naiguna banafunzi bachakire kwandamana ase ward yane botambe before maandamano ndaonsia achake gokoru egento ngerige korueguge korokwe notice ba notify no mwe MCA buna epara nera ya tochandire na ande nkogerere yani buna baraiba banafunzi bantaina epara nera ya tochandire omo principal no twengenera matanga antaino mwe MCA injira kiura nyare gotokonya lakini botambe ngaiteri isa national institution na ande bwata abana gichensi basomire bagosoma mpaka nonye gugu bagugu ase kero togosoma mangana echipara ngaite ndi narenge no ene ready ngasomia abantu mangana echipara kero togosoma chipara etogotena chipara epare ego connect epara ebwate epare ire international epare koringe yito ko class by under class A arafu epare koenda to any higher institutional learning unabone kerubogie tai igere national polytechnic epare yu era under class G meaning class G is a government institution bono epare kogenda ase GT estates igo stiri eranda kera yaruku class T because ebwate class gekorokuna ebwate T estate onye koenda ase kahawa estate ekoroku class K meaning kahawa so bono kera abana aba bakwandamana buna no mwe MCA bakubunie pare koende institute inche ngocha nasororo asokobwateranana tiga abantu baito bonsi banyore chipara chingia totaikonya gutamirana lakini egento karokio kiabasiri tukoria rero inje nabongo tana tali maandamana arenga kawaida because yoigwe ebakwandamanira omo principal we school yabo bateba gwantamu bacho mochumbe onecho asinyamoko nere bamurama bacho mwe MCA na inje bandama igo nabongo tana ekenegento kiabete triggered na way erinde getake gosarie face ya Itibo lakini inje ndate y'abantu ba Itibo what you have experienced ase bali basariri guwe bintu byabo bali basamberu chipikipiki epole ya nene kurwa somwe MCA we ward yeyo na nabona goteya banafunzi baito na Chinese chiaminto eskuru igotua yeretete esabu abantu purposely ereto bungain ereta development lakini tereta destruction inejitua nyare konyora kurwa se skuru eyu yege ya Nyamira National Polytechnic na igoteya baraibe skuru ochakero mo principal oche readers ye skuru because indiro president wataete ko borigu abanafunzi bakabagata kansa side yabo ngarati ngonyara ngataka kubarigi bonsi yamo kanyora nturi konyora na sengenjo ngarana nande binte nane birache koyoreta gisegi buneji boni gachi anyarire kobororo lakini ndetogotano mo president otineta ase school rebuya abanafunzi kende kionsi onye mutageta access yo konyora gose no mwe MCA konyora no mo chumbe let us address it in a professional way onye ne pare bwato mochando epare you have pado nanye begetase kelbi mboni gatendering ya chakire kerona igwete one pare yaretire mochana na bana inchi bantebeti kera tu anyorete chibesa chia grant ya kelbi Kenya Rural Sport Kenya Rural Boards yani Kenya Rural Roads Board ngabwata ngateba buna tiganke beke erinde pare yo nyare gokonya abantabu be ward yane igo para tingo nyara korosiri tukerimo negento geko batendad una bono na chiete chiro karonga itabarari tu ari ngororo mwigwete ngote y'abantu bari na buna na chakire chireri tendering ya erire a contractor ni tagete gochaka korosi nkabatebina ninche mbeke street lights yororo chigokonya abantu bari bakoni no nebintu ase chiro chigokonya mpaka no banafunzi be institute igo procurement rigento kubuka rero mambio gekore une account ntwabegete 20 million cha street lights chigokonya account yengima abuna inje naona atebete nango gwana no mugavana erinde tunyare korigie njera turanyare gokonya abanafunzi aba erinde banyare konyora oburabu botambe epara eri korurogoro mpaka mate
is less than 500 meters lakini sikurigia libonyunyu gari nindosetie para ya avocado oje kenyoroga nindosetie para ya bumbui nindosetie para ya ndurumo oisikuria lichi para ichionsi ndoseti eba thana mugara muwe na kiumpe lakini agapara gasinini na ande gatari asende ngakobeku mono una ni excuse na no mochumbo ibakora maiguru ye pare yu mochumbe ta kobuka itukuri momote na kwa moire 2 weeks na nyare korosie pare ria ayebeke rami okachi besa begete muka kwenda kurusia beke rami nje na ko batei twa communicate no mochumbe we were in a phone call twakwanire twarengere togokonya banafunzi abo lakini na barabu mbabwate leadership yabo batosike una na indu tobasigete onye batagete ruta agende tariye bakobekira mbako mochumbe mbako mo MCA ntoma eto mochanda woniga nore Kenya mbeo nerembe ye chichenzi chigoteana ke ruta agende sijui nini onye baigwe tobote bokwandamana abagoire bintu binde ngora mbagosari bintu bya bantu bande oinoro morembe turatakase wodi yaito yaito egento kende ntaite goteba abantu baito na nonye nondu bwensi asare emekutano nere yatebigu yabekire egotaite gosaria erieta lakini na abantu baiti botari bantu bare bariri naona gotea nondu bwensi ochiete korigichi besa na ngosaria are kende nachi goteia banafunzi bandamana igoro ya nyamuko gose igoro ya lame kinyakianga gose nana nje ndamoteina just shame on you chikura ngoikachire na ande still chikura nyato kunyara kuira tagotumeka abana babande bobe mpaka abana omwana akonyora makweri orengo omwana omusinini amakweri totarengera na gose ngochaka tore meroberi amatangase wodi ya neitibo pole sana se family abantu bonse bakenyoro pole na kenyoro Rutland asogosiria omwana kwaya mwanjete mono na inche omonyene na anjete asoko mokorera omonene Nyasaye na ande tiga Nyasaye agende kubara egento kende ntaite goteia abantu baito na nonye nondu bwensi asare emekutano nere yatebigu yabekire egotaite gosaria erieta lakini na abantu baiti botari bantu bare bariri naona gotea nondu bwensi ochiete korigichi besa na ngosaria are kende nachi goteia abanafunzi bandamana igoro ya nyamuko gose igoro ya lame kinyakianga gose nana nje ndamoteina just shame on you chikura ngoikachire na ande still chikura nyato kunyara kuira tagotumeka abana babande bobe mpaka abana omwana akonyora makweri orengo omwana omusinini amakweri totarengera na gose ngochaka tore meroberi amatangase wodi ya neitibo pole sana se family abantu bonse bakenyoro pole na kenyoro Rutland asogosiria omwana kwaya mwanjete mono na inche omonyene na anjete asoko mokorera omonene Nyasaye na ande tiga Nyasaye agende kubaremi botambe mbia mono.